Jani tapi banyak bocor, astagfirullahaladzim. Banyak masih tapi dia bocor ya guys ya. Yang mau saksikan Azya hari ini kita live di Anjani. Beli ini sini, Max. Dan, dan apa? Dek, ini Ben Irjan, Arjan. Harjan. Lain nu. Yo guys, jangan lupa di-share, jangan lupa di komen dan subscribe. No. Saya tunjukkan dan pakai dia. Oh, jelas dia tuan. Tetunjukang dia bian. Nih. Nyebut tempel ya. Ini kita main tadi malam di Suralaga ya guys ya. Kita temu paku banyak ya guys ya. Nggak tahu tapi kita nggak menuduh sih. Heeh. Komen, komen, subscribe. Sini, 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 sini. Jangan kanan lagi, biar kebuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayo, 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 komen, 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 share, share, share. Live Anjani. Iya benar kecimol ni deh, masjid ni dan Putra Mandiri. Iya benar sana. Putra Mandiri. Putra Azia. Azia Mosak. Ini Nazia Mosak. Ih, siap, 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 siap. Ditunggu, ditunggu, ditunggu. Jangan lupa makanannya ya, guys, ya. Yang enak-enak. Biar kita besur. Gimana, Mas Dika? Iya. Itu aja kamu jawab? Enggak. Ini makan permennya. Guys, kebalikan Anda ke satu ini. Ternyata di Azia ada pengantin, guys, ya. Ayo kita lihat, ayo. Beta dia, ni markas. Ini salah satu. Gerah. Oi. Gimana hari ini perasaannya? Ini ada orang Anjani nih. Perasaan apa? Kasih anu dulu. Kata-kata untuk hari ini. Kata-kata untuk hari ini. Semoga ketemu. Ini tadi malam gensetnya Azia Musik. Gak bisa hidup di Suralaga, guys, ya. Alhamdulillah, masih kanggo jaq saudara. Tahu ah. Mbe job jelo Rebo, Bos? Mbe lait jelo, mbe lait lemaq aru ah? Tande dah, siapa sih nyampe bedah langsung. Anu, temen paku Dia langsung apa? Kode dan uus. Men mentian tan dengan nanyak mentian tu. Lamun ndeq palu ndeq bau no. Baru padahal basket. Hah? Ndeq, baru lagi ni udah saking tahu. Tunjuk dengan bawa dan tunjuk. Mbe lait main lemaq aru? Hah? Besok ya? Besok wis kita nya ke anu ya. Acaranya hari apa? Rebo Buntung. Oh, Rebo Buntung. Acara Rebo Buntung besok ya, guys. Sing tika. Iya, Mas Dikanya itu lagi anu itu. Lagi kerja dia. Lagi nempel ban. Sapuan Janapria. Mbe leq balen Janapria, Sapuan? Dek ngaus jadi. Paling ini selain nendang. Dia ngaus kena. Bolor Janapria, Bos. Oh, rapet mule bale, Bos. Dem bengel sandi biar. Itu leq pendem tak, Bos. Sampai kulit bengel. Baru dem ngasuh peng. Wah, sih, datang anu di, anu, datang subuh sampai kemari dia. Gimana? Kemarin itu Anda puas? Anda puas. Saya puas, saya lemas. Anda lemas. Siksa, weh. Mbe Farhan, nanti mendak. No, no, no. Waktu mate, misalnya tonyak. Baru kan ngechat payu. Di mana ada nak duluan? Oh, dia ke salah warna, nan. Ah, ya, leq bale taun. Oh, ya, ndak mele warna periung kan ni. Memang terima. No. Oh, iya. Kira, kamu ini bandar. Oh, aneh sembawa montor sia. Astaga. Angkat bet beliau. Sementoa deh. Dulu jadi ndak tahu lain apa. Mun ndeq tao pelai dung ndeq dateng ete. Mbe Dika je, ini tanah. Hah? Lembur jam pelayuan. Ulah, aneh. Goyang-goyang ndeq. Ndeq cara girang ni. Cuma meleng kecet dah. Luah doang kan. Setan meh. Enggak sugih gitu aja. Hah? Enggak sugih gini. Iya, kadu. Udah nih, bau razia. Ayo guys, ayo, ayo, ayo. Request besuruh uleq masih anu ban juga. Aku kancen. Ini Mas Wijo, hitam no. Wah, nu tuh ngonceng nang wah, no. Lukis. Jelo Kemis jaq, Bos. Nih, nih, Kemis, ah. Milu teh. Dek, dek. Berat sekali Anda kuntul. Kedek penyender preman siap. Biar aja ni. Jebol leban. Sing gawe ting. Paku nanjak. Sabar. Sabar nanjak. Kurang ajar, nah. Be, be, tokol ni. Be, le. Dalam dia, Pak. Murino sekali. Be, leq main baru. Hah? Iya, anu. Biar anu. Banyak. Obes. Lagi. Dah. Dapat kamu ya, geng. Jaya, Lombok Timur doang, ndeq ngampas ini. Wadah, kita bertimur. Dit, enggak ada Renata. Gimana? Hah? Mungkin terlalu jauh ya, Mas, ya? Hah? Jauh lalu. Dan sesuai ya. Serius, dia nanya. Wah, mana ya, Dang? Kita mau OTW nih, masih. Ayo komen, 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 share. Jam berapa biasanya berangkat? Nah, ini udah mau berangkat ini. Tunggu aja di sana ya, guys, ya. Kita udah mau OTW. Semoga selamat sampai tujuan. Cuak. Selamat. Meledak. Duda Fir'aun. Nih, ini Duda Fir'aunnya. Duda Fir'aun. Meledak. Anjani. Oke guys ya, kita udah mau OTW. Pira pilok kadu nanti aja. Pilok kadu nih. Pira nyembih ya? Dua. Dua. Tahu nih. Leq Anjani. Anjani. Aoq. Bau ndoh tindoq leq tini side. Kurang tidur, anu, ya, roster. Oh, dapet kan. Ini dengan baru, itu tapi pelapor. Baru dah, ini macam-macam, harus menurut. Vokalis barunya Azia Musik. Ritem. Tunggu ritem baru. Suruh Irjan uleq, kaji. Suruh Irjan uleq, unin anu nih. Unin Farhan. Ilah. Nana suruh uleq. Uleq tu. OTW nih, anian, teh. Woi, mbe Mak Pit? Mbe lukis, Bos? Anjani, ada anu di sana? Ada, banyak-banyak. Obat itu? Ini, Pak, HP-nya, Pak. Ya wes, kita jalan, guys. Ya wes, kita jalan iki. Pam tebeng aja minyak. Kowe telepon anu, Mbak Pit. Jage. Coba telepon aneh. Bang. Mbak. Hai. Coba dia maafin dari aktif nomor. Mbak Pit. Angka. Bahasa bilin-bilin empat lah anu, Jirin. Tolong, tolong anti aja. Oke. Lukis teman datang. Farhan beta am dah milu jelo ni. Anjani lagi ngejob bosku. Saq dateng silaq muyan. Nazia sama nggak jalan ya. Apa sih ndak sehat? Han. Ndak. Ando telepon Bapit. Pengantar dulu Bapit. Deh, tunjuk jamaq leq samping kan. Dengan te anu no lamun bedak men ban kempes no tengaq taon bocor. Penyakit malah. Ni, ni tunjuk dengan. Ayo Rahim, ayo, ayo, ayo kita mau berangkat ini. Apa? Hah? Mbe yang paku no? Hah? Hah? Kena bedah, langsung jam, bena kempes leq langan, leq tengah. Nyata wah ini ya. Hah? Yo datang kan? Oh, yang juga teh. Ayo yang menonton guys, kita mau udah jalan ini. Ya ini ya, mereka udah balikan ya. Itu Bang Satuinya udah rujuk kemarin ya. Nanti kita bikin video anunya, video klarifikasinya ya. Itu Mbak Nanda sudah balik dia. Nah, itu dia. Dia masih malu-malu. Ah? LMB? Anjani? Paran itu leman, tuh. Tuh, leman tuh kedurus doang teh. Dah. Oh, tonton langan berarti. Oke, lurus doang masih. Oh, nah. Ya kan beli minyak bau masih barang. Nah, iya ini kan no, no, no. Ayo mana guys, kita lampaq jelo ah. Weh, suruh nganti leq anu amono. Markas baru taon. Teh. Awo, anti kote ni kena.